Hola amigos, bienvenidos a un videito más. Esta vez me tocó cortar todo este bonche. Lo quiero nomás cortadito, así que con el machete, porque lo vamos a arrancar después. Así que ahorita nomás puro cortar para que no se haga feo. Acompáñenme amigos. Ustedes lo van a acarrear. Al último le corto con la motosierra. Ahí déjame las máquinas ahí. No sube nada, nomás lo carré. Mira, están dos botes de basura, ya traigan sus botes. Hay dos botes.
la máquina. Como pueden ver, amigos, ahí quedó. Así es como lo quería la clienta, al ras. Ahorita vamos a rastrillar bien nomás. Aquí también está el troncote este, que después dice que lo vamos a arrancar. Así que ahorita por lo pronto, pues nomás ahí quedó, al puro centavo. Si les gustó el video, regálenme un like, suscríbanse, activen la campanita y ahí estamos. Saludos para todos, hasta la próxima.